Away, my country people. God of Queen May Edochie at work. Eweleke. Judy Austin, I don first tell you before. I say na Queen May matter, na im go carry Juju Ekwensu enter underground. May Edochie matter. You know say if Judy Austin want to use you take do bad thing, e go say, "No let May laugh us o. No let May laugh us o. She go happy. Na she dey send these people dey come after us. She go happy well well." Whereas na Judy Austin na im be the instigator. She and the Yul Edochie. I no go remove the man because the man na him make himself available. Make Judy Austin use am take play ten ten. Right now, they say gbege dey ground. Yul Edochie don run come outside because that is what they do. Before you know, they will just pull out a post. They go begin dey dance. Na dance they dey dance o. They go come dance. For their mind, they don accomplish one big thing. Yul Edochie come out yesterday night say him dey come drop some kind of ogbonge thing around 11 a.m., which is today. 11 don pass. At my time for this side when I dey, it's 3:15. Yul never still come drop anything. Now they come drop this one for my cabal. Say, "Patience." Say, "See wetin don happen." Now say, Queen May Edochie God go make them dey roam around, the coloquence, dey run 360 the coloquencing every day. Because of May matter. The man no gree rest. Woman say e no go marry you again. Oga, rest na, wahala come come. Oga, you continue with the juju ekwensu. Make everybody rest. The man say mba. He say laye laye, e no go gree. They must continue. You go go public. You go come form Odogwu. Judy Austin go dey hype am. Agu Iteje. Agu Iteje. The man go dey jump up and down. Now see am, Papa Yul don come. Since wey e be say Judy Austin don start, wey Judy Austin tell you say him give am that day, make e take come back to Abuja. Judy Austin come still challenge Papa Yul Edochie. Now wey e come be say Yul come ready, Yul say laye, say he no go listen to Judy Austin. Small time the man get up. E be like say e get wetin dem take dey roam around the man. My people, make una sit down, make una hear matter. Before then, make I welcome una. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My wonderful people, I welcome una. In case you have not subscribed to my channel called Patience Blogs Official, please don't forget to subscribe, like, share, turn on notifications so you'll be notified anytime I drop a new one. A very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of una, and to my members, may God bless and replenish your pockets. Please, if you have not joined our channel membership, don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you have done that, I appreciate you so much, my wonderful people. The matter wey dey for ground right now be say Yul Edochie and Judy Austin, they get big gbege. Yul turn Judy Austin down, say e no dey come. Wetin you say you wan do, make you do am. If you wan do am, small time again, matter change, because they get wetin dem take dey operate, take dey call the man come back. Yul Edochie wey dey for Enugu come dey prepare, because Papa say he wan make him son dey good for movie, make people for dey watch am, and for that, he go dey do anything beyond his power to take make sure say e pikin dey get support, make e be say people go come dey watch the pikin. All of a sudden, Yul Edochie don start say he wan dey go back to Abuja. Papa come dey ask am say, "Why are you going back to Abuja?" Una listen o. Yul Edochie say dem dey call am for Abuja. Say dem say Galaxy no well. Say Galaxy dey sick. Na him Papa tell am say, if Galaxy dey sick, na me dey call am Galaxy o, una know the pikin. You carry am go hospital. I mean, tell the woman make e carry am go hospital. Make e no be say wan use this one take call you again. You no dey listen. This is the reason why I no dey like to dey support you, because you will not listen. You will still fall prey to all of the Ekwensu Muranwu, the husband snatches plans. They say na wetin the papa talk allegedly. So before you know it now, Yul Edochie come dey prepare. Papa tell am say if you go, have it at the back of your mind say it's finished. Now Yul come tell papa say, okay, if that is the case, make him kukuma go, make Judy Austin kukuma come the way e take come the last time. And really, Judy Austin really came to Enugu. You guys remembered now. Then when Judy Austin came, the father of Yul Edochie left that production for Judy Austin to continue, since Judy Austin is there, because he said he doesn't want to see Juju Ekwensu Muranwu, the husband snatcher, before she will come and snap him picture and put it on the media, making online in-laws to believe that he is in support of her, just the way she has been doing it before, making her cohorts to all believe that he is in support of what Judy Austin and Yul is doing on the media space. So, according to the circulating gist, they said Yul said he wants to bring Judy Austin. Judy Austin will stay in a hotel, just like the way they have been doing it. You understand? The father said, "No way." Yul Edochie got upset and was saying, "Why?" The father said, "Your pikin no well. The power wey she go take carry am come to meet us, why she no carry am take treat am for that side? I don't want any pikin at all around me now. Let her treat the pikin for where she dey." Na then Yul tell am say, "You go treat the pikin for that side." My father say no. Na Judy Austin say, "Ah, that thing wey he write for your platform, he want make e be say una come o, we come do wetin we go do o, we must do it." Na him tell am say, "Ah, wetin you write?" Say he write am put for there say they go come outside, say they dey come show something today, which means if she carry pikin come, after they don treat the pikin, dem go come outside. Say him mama go come follow and watch the pikin. After all, na Enugu. Mama dey Enugu. Na Yul tell am say, "So na that one make you dey come?" Say yes. Yul come tell am say, "No, papa say make you no come." They say na that one na dem dey now. Judy Austin say, "For what? Your father go tell you make I no come, you go say no. He go come. She dey come. Ah, when he tell you make you come back to Abuja, you say you no go fit come. Now I say I dey come meet you. You say yes. Small time you dey say no. E no go fit happen." I am not May o. I no be May wey una go dey roam around, una go dey control here and there. They say na wetin Judy Austin come dey talk. Papa Yul tell Yul say he go lock Judy Austin up, because Judy Austin tell am say he go expose am. Say Yul get any other secret wey know say Judy Austin hold, wey dey make Yul dey fear. Each time wey Judy Austin tell am say he wan do this thing, Yul go dey fear. Papa say make Yul Edochie kukuma dey talk am, make dem know how they wan take start with the help for am. Say he no fit throway am, but he don dey shame. So many of him friends, they don run away because of the dance, all this unnecessary dance step on social media. Because Judy Austin go dey hype am, e go dey hail am. "Agunteje, Agunteje, oya go to the front. Ị ga na-eje eje. Come outside, yes. Show them who you are." Na wetin Judy Austin dey use Yul dey do be this. And guess what? The man go true true come out. So now, Papa say make Judy Austin remain where she dey. Anything wey go make Judy Austin come out, or anything wey go make Yul Edochie go to Juju Austin, they say Papa say he go disown his son. Now say, ah, all those ones na mouth o. You know say Yul Edochie don dare a lot of persons, even his own brothers sef, the elder brothers, don dare them, even come block them because of Judy Austin matter. So this looks like Judy Austin na im dey arrange everything wey Yul dey do, which means Judy Austin go pull out something out there on the media, and then he go tell Yul say, "See as we go do, and see as we go do," and then Yul go comply to Judy Austin's talk, and they go put it out on the media space. So the dance wey they say they wan come down, Papa say no wan dance. Say this thing has not yield anything for them. And Judy Austin dey claim say im pikin no well. Make Yul come, make dem go treat pikin. Not knowing say na lie. If e be say na because he never carry the pikin come now. Grandpapa say make he no carry am come because that is what she's always using to deceive Sir Pete Edochie before now. That was what they were using. And it was really working for Judy Austin. But now, it's no longer working. So my people, they say Yul Edochie still dey for Enugu. Anything wey make una see Yul and Judy Austin, just know say na Judy Austin na go meet Yul Edochie for Enugu. And Yul Edochie, if una see am with Judy Austin, know say Yul Edochie damn his father's statement and did what he likes. So I go leave am for here. Drop your opinions. I am Patience Blogs. Subscribe to my YouTube channel, Patience Blogs Official. Thanks for watching. Bye, people.